Gadang liep-liep pipi. Gadang. Om Swastiastu. Inggih, pamiarsa, rumasa angayubagia pisan, titiang Cok Weleh sareng Cokor Daki. Prasida ngaturang orti gadang majeng ring Ida Dane sareng sami rahinane mangkin, ring Anggara pinanggal 13 Agustus 2024. Inggih dane, mangkin aturang titiang orti sujatine, inggih punika minuman khas sane madue kudang-kudang khasiat. Inggih, langsung manten ka liputan. Hai, semeton. Jadi yang ada di Banjar, Banjar apa? Aduh, Bu, ampun, nasi liwat-liwat kan. Tapi dagangan tiange minimal belanja nih, kemai. Eh, nah, engken ibu nih, nah. Ngedang-ngedang gitu. Nah, loloh ada berbagai macam loloh ini ya. Ini pasti meli. Loloh apa gitu, Bu? Ah, loloh kunyit ada, loloh don-donan ada. Ini loloh apa kada nih kok banyak ini? Yakin ini pasti meli. Punya loloh, Bu. Kengkenan. Eh, Bu, Ibu pas liwat-liwat depan orang tiang harus meli dulu, biar datang enggak, guys. Tidak meyakinkan. Beli jak unang telu kan, beli ini kan tiasa nang beli ini kan tuni. Duit. Kalau ibu nak beli baru. Inggih, asapunika liputan sane kabaktayang. Irika sampun wenten reporter titiang. Swastiastu, Cok Weleh. Eh, Swastiastu. Halo, Swastiastu, Cok Weleh. Swastiastu. Inggih, swastiastu, suksma Cok Mola lan Cokor Daki. Titiang Luh Mongkeng sampun wenten ring lokasi, namanyane, desa sane madue loloh nyem-nyem puniki. Inggih, Mbok, sira wastane? Titiang mawasta Dek Kenyeng. Inggih, Mbok, punapi gatra kenake? Seger, ya seseger, puji aja dini. Nggih, nggih, Mbok. Dados tiang mangkin. Dados, dados. Loloh nyem-nyem puniki sami desa napi sami ancane niki, Mbok? Jelas lah, uli dini, Desa Duda, Banjar Duda, Desa Janda, Kabupaten Cerai. Berarti ten wenten malih desa sane lianan, nggih? Wenten, minab ten asli saking driki sawiréh loloh puniki ten mengekspor ka desa sane lianan. Men, napi sen khasiate loloh niki, Mbok? Khasiat loloh nika, Mbok, saja. Loloh niki, loloh niki madue khasiat ngidang nyegerang penyakit, terutama penyakit iri nika. Nika, betul aja nih. Oh, ngeten nggih, Mbok. Suksma nggih, Mbok. Nggih, nggih. Ten wenten tipis-tipis nih. Nggih, malih titiang ke studio. Sadurung titiang muputang, atur ngiring piarsayang iklan aja. Durus piarsayang. Aduh, seduk pisan rasane, no. Hah? Ragane seduk? Warung Bu Manggen. Mudah, taek, lan pasti ngilang seduk. Eits, dengangga. Artinya, Bu. Ke saking Studio Lipi Gadang TV, titiang Cok Mola sareng titiang Cokor Daki lan para pangrembe Orti Gadang ngaturang suksma antuk perhatian Ida Dane sareng sami saha lungsur mapamit. Pinaka pamuput titiang, aturang nuwun. Jukut kangkung mabasa sera, kirang langkung titiang nunas titiang sinampura. Puputang. tiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.